Komið sæl, ég ætla að reikna hérna snöggvast dæmi 1 í sýnidæmi pakka 2 fyrir hæðamælingar og þetta er svona bókhaldi sem við notum þegar við tökum hæðamælingar. Hjálpar til við að koma auga á einhverju villur. Ég er aðeins byrjar að fylla út í hérna, ég ætla að sýna ykkur bara hvernig þetta er gert. Bakmið hérna, það er það sem við mælum niður á punktinn sem við byrjum með og þekkjum og hérna er hæðin á honum 12,23 metrar yfir sjó. Og svo setjum við stikkuna eitthvað fram á við og mælum þar niður á jörðina og fáum hérna 92 cm. Þá er hæðamunurinn hérna, það er bakmið mínus frammið. Og ef við bætum þessu við fyrsta punktinn, þá fáum við hæðina á næsta punkti, jörðina hérna þar sem við setjum stikkuna niður. Þannig að það er auðvitað að reikna, til dæmis hérna tækishæð, það er bara hæðin á leysurnum og það gerum við, kallum þetta bara TH, tækishæð. Þá tökum við hæðina á hérna jörðinni, 12,423 og bætum við hæðinni upp í leysurinn í sömu mælingu 1,820 og það gefur okkur þessa tölu 14,243 metrar yfir sjó. Og svo er hérna hæðamunur delta H og það er eins og hérna uppi, þá tökum við bara bakmiðið í þessu mælisetti og mínusum frammiðið og þá fáum við 0,3 metra út af því 30 cm og þá getum við reiknað hérna nýja punkthæð í þessum nýja punkti sem vorum búið til og þá tökum við segjum bara punkthæð 2 þá tökum við síðustu þekktu punkthæð 12,423 og bætum við að breytingun í hæðinni 0,3 metrar. Út úr því kemur 12,723. Það kemur þá hérna. Þetta er þá hæðin í hérna punkti 2 metrar yfir sjó. Svo er beðið hérna tækishæð aftur og þá munið förum við í hérna síðasta punkthæð 12,723 og bætum við frammiðinu fyrir þetta 1,698 nei bakmiðinu fyrir ég og það er þá 14,421 hérna þessi tala metrar yfir sjó. Þetta er gefið að búið að reikna hérna út fyrir okkur hæðamunin og þá getum við reiknað punkthæðina í punkti 3 og þá er það síðasti punktur 12,723 og pluss hæðamunurinn 0,466 og það er 13,189 metrar yfir sjó sem að þessi punktur er í. Þá er eftir hérna breytinguna í hæðinni delta H og þá tökum við 1,754 sem er bakmiðið og drögum frá frammiðið 754 mínus 1,332. Þetta eru metrarnir, breytingin í því og þá finnum við hérna loka punktinn sem er hérna punkthæð og hann heitir 12,55 og þá tökum við hæðina 13,189
189 og pluss hæðin 1,332 13, þá fáum við út 14,521 metrar yfir sjó. Og þá er vaninn að skrifa hérna nafnið á punktinum 12,55 típunktur og hæðin 14,521. Og svo getum við stemt þetta allt af með því að kanna hérna heildarfærsluna í hæðinni. Þannig að ef við færum þetta hérna eins og var, ef við tökum hérna delta H og leggjum saman allar færslunar 0,189 pluss 0,3 pluss 0,466 pluss 1,332, sjá hvað kemur út úr þessu. Það eru 2,287 metrar sem við getum þá skráð hérna, heildarhæðarmunurinn 2,287 metrar. Og til þess að kanna hvort þessi tala hérna er rétt, þá getum við tekið þessa hér 12,234 og lagt við hæðarmunin 2,287. Út úr þessu ættum við að fá sömu tölu hér 12,234 pluss 2,287 14,521. Já, þannig að þetta stemmir. Og við erum að fara upp brekku sem þýðir við byrjum inn í 12 metra hæð 0,2 og endum í 14,5, rúmlega 2 metrum hærra. Þannig virkar þetta upp brekkuna.